Hello friends, nabonchauva nana dam diu katahsan in, Pathen jal in kei jong kadam peh cha ahi nai. Nabonchauvin nikho pha, sun pha, jan pha kangailut nau salam kahin bol uve. Tuni phat na hin Jiribam thusoh chomcha hijongle ana ngaikhom kit tau hite. Jani vela thusoh khat ina tahdoh uvin, Jiribam langa Center Force hon Jiribam lang kicham ding ana dei jal uva, amaho Force Act ahin man uva, alangto a thil gilou, thil firing bol lou ding, alangto nang, Meitei le Kuki Zo chate kikah a, alangto a boina nasem lou diu ahi tia thu order kimu dungjuiya hi ana kithip ma ahin. Ahinla, jani thusoh December date 3, Tuesday, 6:40 PM vela thilsoh ana um chu hoilai ham tile, Jairon kho, khoning langa, in khat igalteu Arambai Tenggol hon ana halnau thu chu ahin. Hijeh chun ivetna ahi ahile, eiho la defensive bou kibol, kiveng ahin. Eihon offensive la kibol theilou. Thusoh chu ina mu mai thei u ahin, ihet chet lou nau khat chu, jan langa hi ivetna ahile, Lalthanglen, sopi Lalthanglen Hmar, ama in ahi tia kisei pen chu adih jep lou ahin, ajeh chu jana hi amaho in lam sanga akah ahi jeh a chu. Sopi K David in joh ana hin, ama hi vangset umtah ahi, in hi ni anei ahin, chaksang, buhonna in le gena in ni anei ahin. Abuhonna in hi ahung khutdoh a, ahung hi phatna chu, aum khamkham VV ho themkhat, sepai toh umkhom ho chun, amudoh phat uva chu, eiho kivenna dinga ina choi u, single barrel, khatvei ham aga kap leu, sepai ho, AR ho hin, ahung het phat uva chu, "Hei, khongai uvin, keihon kadel diu ahi," atiuva. Amaho jong hin, Casper a chu adel leu, Arambai Tenggol ho chu ana kichauva, ana lejam kit u ahitai. Vangphat umtah chu koima kisukha umpon, hinla hijongle in khat vang chu ana go uve. Ti chu ihet chen ahitan. Hijeh chun tua hi eiho jong ipi igel diu ham. Eihon offensive la kibol theilou, defensive bou igam igou bou ikiven u ahin, ahinla government thilpha deiya kicham ding ati vangin, igalteu hin maban ahin kajing, ahung kalen jing un. Hijeh hin eiho Kuki Zo nam mite chunga hin lamkai asei them, aching athem ho jousen lunggel u hitin, idel u ho iti solution bol ding ham, idel u hi separate administration ham, ipi ham idel u hi suhchet vah ding ingaito vah lou leu, tuchan a hi iti idin jou jing thei diu ham. Ithilbol maban la ikalen thei pouvin, igam igou iven jongleu, ihung suboi jing uvin, hiche hi gel dinga thupi tah khat in aum tai ahi. Hijeh chun muntina um kanam mipite ho jousen lunggel phau tin, VV hon lunggel phau tin, iti line ilah uva, central government lungkheu uva, ahilouleh, igalteu hi iti ijo thei diu ham ti pa hi thah gel ute ti hi, tuni phatna Jiribam thusoh chomcha Jairon a, thil ana sohdoh thu iga seinau hichan chu hintin, mem hina dola isei khel u um nante, hiche ho chu kingaidam uva, makho a hi, Jiribam thusoh update joh hi ina ngah joh uva, ikimuto kit kah uva dingin ana damsel taute, bye bye.